Fàilte dhuibh gu prògram eile san t-sreath spioradail againn, Alleluia, far an cluinn sibh sailm, laoidhean agus sgeulachdan pearsanta bho dhaoine a tha ag innse mun a' chreideamh aca. A bharrachd air sin, bidh Màiri NicAonghais a' leughadh bho Leabhar nan Gnàthfhacal, agus bidh mise a' toirt seachad beagan fiosrachaidh mu na sailm 's na laoidhean a chluinneas sibh sa phrògram. Anns a' phrògram-sa, Cairistìona Cheanadach leis a' 14mh Salm thairis air an 20. Ceathrar cheòl à Còisir Ghàidhlig Ìleach Ghlaschu a' seinn Sgeul na Glòir. Bidh Màiri NicAonghais a' leughadh bho Leabhar nan Gnàthfhacal, agus bidh Joe Mac a' Phì ag innse dè a' bhuaidh a tha air a bhith aig creideamh air a bheatha fhèin. Iehòbhah, beannaicheam gu h-àrd, gach 'S e salm buidheachais a th' anns a' 34mh salm thairis air an fhichead. 'S e salm acrostic a th' ann, no crosgàn, mar a bh' aig na bàird Ghàidhealach air, le gach sreath a' tòiseachadh le litrichean leantainneach bhon an aibidil leabhrach. Anns a' chiad rann, tha sinn a' cluinntinn mar a tha creideamh agus a bhith a' leantainn an Tighearna aig teis-meadhan beatha an t-salmadair. 'S e an rud as cudromaiche dha a bhith a' moladh Dhè. Tha e ag ràdh, Iehòbhah beannaicheam gu h-àrd, gach aimsir is gach tràth, a chliù 's a mholadh ann am bheul gu h-iomraiteach a ghnàth. Ach chan eil e gu leòr dha gum bi esan a-mhàin a' dèanamh a' mholaidh seo. Tha e ag iarraidh air an t-sluagh air fad an guthan a thogail ann am moladh. Tha e ag ràdh, Àrdaichibh leamsa Dia nam feart, molamaid ainm le chèile. Tha e ag innse dhuinn mar a tha a chreideamh stèidhichte air a chuid eòlais fhèin, dh'iarr mise Dia, chuala e is bhuin mi às gach gàbhadh geur. Tha an dàrna pàirt dhen t-salm ann an cleas-sgrìobhaidhean litreachais a' ghliocais, leithid Leabhar Iob agus na Gnàthfhacail. Tha sinn a' cluinntinn mar a bu chòir dhuinn a bhith gar giùlain fhèin is mar a bu chòir eagal a bhith oirnn ron Tighearna. Tha an t-ionnsachadh seo a' tòiseachadh le abairt a tha cumanta ann an litreachas a' ghliocais, thigibh, a chlann. Thathar a' cluinntinn gum bu chòir dhuinn cumail air falbh bho olc, an dà chuid ann an cainnt agus ann an gnìomh. Tha e ag innse dhuinn gum bu chòir dhuinn sìochain iarraidh nar beatha agus sin a leantainn gu geur. Mar rabhadh, tha an salmadair ag innse dhuinn gu bheil sùilean Dhè air na fìreanan agus gu bheil a ghnùis an aghaidh nan olc, agus nach bi iad sin air an cuimhneachadh. Tha an salm a' crìochnachadh leis an dearbhadh, Anam a sheirbheiseach gu lèir, saor-fhuasglaidh Dia gach àm. Cha mhillear idir neach dhiubh siud chuireas an dòchas ann. An 34mh salm thairis air an fhichead, le Calum MacLeòid, Eaglais Shaor Chàrlabhaigh ann an Leòdhas, a' cur a-mach na loidhne. adhbhar fada. Phòs sinn ann an 89, agus tha còignear ghillean againn. Tha fear as sine 19, 17, 16, 13 's a 9. Anns a' bhliadhna 98 thòisich sinn an sgoil. 'S e Bun-sgoil Chrìosdail Leòdhais an t-ainm a th' air, Lewis Independent Christian School. Agus tha e neo-eisimeileach a thaobh nach eil e ceangailte ri eaglais sam bith. Thòisich sinn an Sgoil Chrìosdail, tha mi a' creidsinn, a-mach à uallach a bhith oirnn, mas e Crìosdaidhean a bh' annainn, agus an Tighearna ag iarraidh oirnn a' chlann a thogail na h-eagalsan, agus gun robh e cudromach dhuinn a h-uile pàirt dhar beatha a bhith ga thoirt seachad dhàsan. Gun a bhith ag ràdh gun robh rud ceàrr air sgoil anns an robh iad. Chan e sin a bh' air cùl, dìreach dè b' urrainn dhuinn a dhèanamh nam biodh Sgoil Chrìosdail againn, nam biodh comas againn an Spiorad Naomh a bhith anns a' rùm-sgoile. Cothrom a bhith againn gum biodh tidsear a' seasamh air am beulaibh gan teagasg a bha na Chrìosdaidh no na Chrìosdaidh. Gum biodh stuthan Chrìosdail againn. Tha an sgoil an-diugh a-muigh ann an New Valley, ann an Steòrnabhagh. Tha 16 duine anns an sgoil. O iomadach ceàrnaidh dhan eilean, dhan an dùthaich. Agus daoine o dhiofar eaglaisean, rinn sinn cinnteach gum biodh an sgoil fosgailte do dhuine sam bith. Agus tha e na thlachd dhuinn a bhith ann. Agus na bheannachd mhòr dhuinn. 'S tha sinn ga mheas mar rud prìseil, 's e an cothrom a bhith againn a' chlann a chur dhan an sgoil. A thaobh an seòrsa teagaisg a tha iad a' faighinn anns an sgoil, chanainn gur e an rud as cudromaiche dhuinne, 's e a bhith gan teagasg ann an cuspairean làitheil, mar cànan, maths agus science is ceòl is rudan eile dhen t-seòrsa sin. Tha na rudan sin cudromach. Tha bunaite aig a h-uile rud a tha sin agus 's e sin Crìosd. Ach a bharrachd air a bhith gan teagasg anns na rudan sin, tha sinn ag iarraidh a bhith gan teagasg a thaobh an seòrsa feartan a bu toil leinn fhaicinn, 's a bu chòir dhuinn a bhith a' faicinn ann an clann. Agus mar sin a bhith gam misneachadh anns na rudan sin cuideachd. A bhith a' tòiseachadh an latha le bhith a' cur urram air an Tighearna, le bhith a' seinn salm mar a tha sinn. Tha sinn a' dèanamh Bìoball mar chuspair. Son 's gun tuig iad gu bheil e cheart cho cudromach a bhith a' foghlam mu dheidhinn facal an Tighearna, 's a tha mu dheidhinn maths is cànan, science is rudan eile sin. Tha sinn a' feuchainn ri bhith a' ceangal a h-uile sgath a tha sinn a' dèanamh, na cuspairean a tha sinn a' dèanamh, feuchainn ri bhith ga shealltainn dhaibh tro shùilean an Tighearna, gu bheil adhbhar ann airson a h-uile sgath. Gu bheil òrdugh ann am maths agus ann am figearan, agus gur e e fhèin a rinn seo cuideachd. Gur e e a thug dhuinn a h-aon, 's a dhà, 's a trì, 's a ceithir. Tha iad againn anns a' chiad chaibideil dhen sgriobtar, a thaobh na làithean. Agus gur e a th' againn a h-uile sgath sin. Tha e duilich, a chionn chan eil sinn fhèin airgead againn sam bith, 's e an t-airgead againn fhìn a tha sinn a' cur ann. 'S tha a h-uile duine a' feuchainn ris na 's urra dhaibh a chur ann de dh'airgead. Tha mi a' creidsinn gun robh mòran de dhaoine nach robh a' creidsinn gun robh rud a bha sinn a' dèanamh ceart, ma bha na sgoiltean làitheil a bh' ann math gu leòr dhaibhsan 's dhan a' chlann aca, 's nach robh e math gu leòr dhuinne. Ach a dh'aindeoin sin, agus a dh'aindeoin, fhios agad, mì-mhisneachaidhean, fhios agad, chùm sinn a' dol agus tha sinn a' faicinn mar a tha an sgoil a' fàs. Beag air bheag thairis air na bliadhnaichean agus dh'iarradh sinn gun cumadh i a' fàs, ach tha sin fhèin na, fhios agad, na uallach a th' ann, feumaidh tu barrachd tidsearan 's ciamar a tha thu gam pàigheadh. Ach chun a seo, fhios agad, chuidich an Tighearna sinn. 'S e bun-sgoil a-mhàin a th' ann an-dràsta, 's mar sin aois 5 gu dusan. Dh'iarradh sinn agus tha miann againn an rud a leudachadh. Bu toil leam fhìn gu dearbh gum biodh Christian Academy, gum biodh àrd-sgoil Chrìosdail anns na h-eileanan, ann an Steòrnabhagh. Ma tha Spiorad Naomh anns an rùm-sgoile, tachraidh rudan mòra. Chì thu rudan nach fhaic thu. Oir tha thu gam faicinn tro na sùilean aig an fhear a chruthaich 's a dhealbh 's a tha a' cumail suas a h-uile nì sin. Rugadh Emily Huntington Nic a' Mhuilleir, a sgrìobh Sgeul na Glòir, ann am Brooklyn, New York, ann an 1833. Chaidh do dhiofar sgoiltean ann an Connecticut, mus do chuir i crìoch air a cuid foghlam aig Colaiste Oberlin ann an Ohio. Phòs i Iain Mac a' Mhuilleir 4 bliadhna às dèidh sin. Bha diofar dhreuchdan aice na beatha, bha i greis ag obair air iris do chloinn, bha i ag obair mar neach-rianachd agus mar thidsear, agus bha i greis os cionn mnathan aig Oilthigh an Iar-Thuath ann am baile Chicago. Fad a beatha, bha Emily Huntington Nic a' Mhuilleir a' sgrìobhadh bàrdachd, sgeulachdan chloinne agus ficsean do dh'inbhich, cuide ri sgrìobhaidhean eile a bhiodh air am foillseachadh anns na h-irisean as fheàrr ann an Ameireagaidh. Am measg nan nobhailean a sgrìobh i do dh'inbhich, bha Little Neighbors, Fighting the Enemy agus Highway and Hedges. Bha creideamh an-còmhnaidh aig cridhe a cuid sgrìobhaidhean, le teachdaireachd Chrìosdaidh aig cridhe nan sgeulachdan cloinne cuideachd. Nochd an laoidh Sgeul na Glòire airson a' chiad uair ann an 1867, anns an iris Little Corporal, air an robh Nic a' Mhuilleir na h-iar-neach-deasachaidh. Thàinig innse dhuinn anns an laoidh mar as toil leatha a bhith a' cluinntinn sgeulachd Chrìosd. Tha e follaiseach gu bheil i a' faighinn comhfhurtachd bhon a' chàirdeas a th' aice le Ìosa, agus gu bheil i a' faireachdainn sàbhailte ri linn sin. Cluinnear, 's ma dh'fheuchas mi ra leantainn nam choiseachd anns an t-saoghal, chan fhàgaidh mi gu sìorraidh a chionn gur leam a ghaol. Tha i a' gealltainn Ìosa a leantainn ri linn an geallaidh a tha esan air a thoirt dhi. Oir gheall e dhomh gu coibhneil gum faodainn-sa a bhith a' seinn am measg nan ainglean a chionn gur toil leis mi. Sgeul na Glòire le Còisir Òg Loch a Tuath à Eilean Leòdhais. Bheirim fìrean an aire do chùis nam bochd, ach cha ghabh an taingeadh suim do eòlas a bhith aige orra. Bheir luchd-fochaid baile ann an ribe, ach tillidh daoine glice fearg. Ma nì duine glic strì ri duine amaideach, co-dhiù a bhios fearg air no nì e gàire, cha bhi fois ann. Fuathaichidh daoine fuileachdach an duine ionraic, ach iarraidh daoine cothromach a anam. Cuiridh amadan an cèill a inntinn uile, ach cumaidh duine glic a-staigh gus an tèid sin. Ma dh'èisteas uachdaran ri breugan, Bidh a sheirbheisich uile aingich. Coinnichidh am bochd agus an cealgair a chèile, bheir an Tighearna solas dan sùilean a rùin. Ma bheir rìgh breith air bochdan ann am fìrinn, daingnichear a rìgh-chathair gu bràth. Bidh an t-slat agus achasan gliocas uapa, ach cuiridh an leanabh a dh'fhàgar dha fhèin nàire air a mhàthair. Nuair a bhios na h-aingidh lìonmhor, bidh easantas lìonmhor, ach nì na fìreanan an leagadh. Cronaich do mhac agus bheir e suaimhneas dhut, seadh, bheir e sòlas dod anam. Far nach eil taisbeanadh, thèid an sluagh a dhìth, ach an tì a choimheadas an lagh, is sona esan. Uill, sin na th' againn sa phrògram seo, ach bidh sinn air ais an ath-sheachdain le prògram eile, far an cluinn sibh measgachadh de laoidhean, sailm agus sgeulachdan. Agus ma tha sibh ag iarraidh tuilleadh fiosrachaidh mun t-sreath, feuch an tadhail sibh air an làrach-lìn againn, sin bbc.co.uk/Alleluia. Chun na h-ath-sheachdain ma-thà, beannachd leibh.